Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 6000 ытла ҫынна ҫӗнӗ хваттере куҫармалла. Республикӑра авариллӗ ҫуртран куҫармалли программӑн юлашки тапхӑрӗсем пыраҫҫӗ. Шупашкарта тата Йӗпреҫре. Ҫитес эрнере Шупашкарта 26-мӗш хут опера фестивалӗ уҫӑлӗ. Юсавлӑ пулсан ҫеҫ хӑрушӑ мар. Республикӑри нумай хваттерлӗ ҫуртсенче газ хатӗрӗсемпе вентиляци ҫулӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Республикӑра ҫынсене авариллӗ ҫуртран хӑтлӑ хваттерсене куҫармалли программа мӗнле пурнӑҫланать? Юрлӑ-шывлӑ ҫанталӑкра ҫул-йӗрпе медицина службисем мӗнле ӗҫленӗ? Кун пирки паян министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ, йывӑрлӑх кӑларса тӑратакан ыйтусене тӗпчерӗҫ. Республикӑри строительство министрӗ Владимир Михайлов каланӑ тӑрӑх, халӗ авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программӑн виҫҫӗмӗшпе тӑваттӑмӗш тапхӑрӗ пурнӑҫланать. Виҫҫӗмӗш тапхӑрне кӑҫалхи раштав уйӑхӗ тӗлне вӗҫлемелле. 2800 ытла ҫынна ҫӗнӗ хваттере куҫармалла. Юлашки, ҫитес ҫул авӑн уйӑхӗнче вӗҫленет. 3400 ытла ҫын ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулӗ. Тӗп йывӑрлӑх, пурӑнмалли ҫуртсене вӑрах хута яни. Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Йӗпреҫ районӗсем, Улатӑрпа Шупашкар хулисем графикран юлса пыраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тивӗҫлӗ ӗҫлемен подрядчиксемпе контракт чарса лартмаллине каларӗ. Ӗҫ пахалӑхне те тӗрӗслесех тӑмалла. Канашлура иртнӗ эрнене те пӗтӗмлетрӗҫ. Пӑрлӑ ҫумӑр водительсене те, ҫуран ҫӳрекенсене те шар кӑтартнӑ. Ҫавӑнпа та ҫул ҫӳрев ӗҫченӗсем ҫеҫ мар, тухтӑрсен те ӗҫ хушӑннӑ. Травмпунктсене ытларах шӑнӑр туртнипе, шӑмӑ сикнипе, ал-урана хуҫнипе килекенсем йышлӑ пулнӑ. Пӑрлӑ ҫумӑр вӑхӑтӗнче хӑш-пӗр службӑсем чрезвычайлӑ лару-тӑрӑва хатӗр пулман. Чӳк уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Шупашкар аэропортӗнче самолет вӗҫев ҫулӗнчен тухса кайнӑ. Пассажирсем вара борт ҫинчен тепӗр сехет ҫурӑран ҫеҫ анма пултарнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тивӗҫлӗ ӗҫлеменнисене явап тыттармаллине, ӳлӗмрен чрезвычайлӑ лару-тӑрӑва хатӗр пулмаллине каларӗ. Чӑваш Енри экономика министрӗ Владимир Аврелькин Питӗрте Чӑваш Республикин кунӗсем мӗнле иртни пирки каласа пачӗ. Чӑваш Енри промышленноҫ предприятийӗсем унта хӑйсен ӗҫ-хӗлӗпе, продукцийӗпе паллаштарнӑ. Республикӑри заводсем 90 миллион ытла тенкӗлӗх контракт тума пултарнӑ. Ҫакна та палӑртмалла, хутшӑнусене ҫитес вӑхӑтра тата та анлӑлатмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Андрей Спиридонов. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ хӑйӗн указӗпе Наталья Тимофеевӑна юстиципе пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ пулма ҫирӗплетнӗ. Халиччен ҫак тивӗҫе вӑл вӑхӑтлӑх пурнӑҫласа пыратчӗ. Юпа уйӑхӗренпе республика Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн указӗпе килӗшӳллӗн ҫӗр тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен патшалӑх комитечӗн ӗҫӗсене юстици министерстви йӗркелесе пырать. Ҫапла вара министерство ячӗ те улшӑнчӗ. Юстиципе пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви пулса тӑчӗ. Ҫак должноҫа ҫирӗплетиччен Наталья Юрьевна ҫӗр тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен патшалӑх комитечӗн ертӳҫи пулса тӑрӑшнӑ. Унччен маларах тӗрлӗ организацире тата ведомствӑра юрист тата кадрсен пайӗн пуҫлӑхӗ пулса ӗҫленӗ. Хулари чылай хваттер газпа ӑшӑнать. Ҫынсем вара час-часах газ епле хӑрушлӑх кӑларса тӑратни пирки шухӑшламаҫҫӗ те. Уйрӑмах тимсӗрлӗх инкек патне илсе ҫитерет. Ҫак кунсенче чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствипе газпа тивӗҫтерекен служба ӗҫченӗсем рейда тухрӗҫ. Газ пӑрӑхӗсен, котелсен тата вентиляци шӑтӑкӗсен юсавсӑрлӑхӗ пысӑк инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Кун пек тӗслӗх нумай пулмасть Иваново хулинче, темиҫе ҫул каялла вара Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнче пулнӑччӗ. Телее, кӑҫал республикӑра газ сирпӗннӗ тӗслӗхсем пулман. Анчах та хӑш-пӗр чухне газ каяшӗсем пӳлӗме тухса сехӗрлентереҫҫӗ. Паянхи кун эпир Главное управление МЧС сотрудникӗсем тата газовый служба работникӗсемпе нумай квартирлӑ ҫуртсенче рейд тӑватпӑр. Паянхи кун 2000 ытла пӳртсенче эпир пулса пӗтӗмпе хулара пирӗн 2542 ҫурт. Пӗрремӗш декабрьччен эпир планировать тӑватпӑр пӗтӗм ҫуртсенче пулма. Газ пӑрӑхӗсене тӗрӗсленисӗр пуҫне котела мӗнле чӗртмеллине те аса илтереҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарса пынӑ май пиротехникӑпа алхасма юраманнине палӑртаҫҫӗ. Пушар тухсан 01 е 02 номерпе шӑнкӑравламалла. Газ тухнине туйсан чӳречесене уҫмалла, газа чармалла. Пӗтӗм электротехника приборӗсене сӳнтермелле. Урама тухма тӑрӑшмалла. Унтан вара кӗсье телефонӗпе 040 номерпа газ службин ӗҫченӗсене пӗлтермелле. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Филатова, Андрей Спиридонов. Вӗсем ирӗклӗхе юратаҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах ҫирӗп йӗркене пӑхӑнаҫҫӗ. Чӳк уйӑхӗнче пӗтӗм тӗнчери казаксем хӑйсен пӗрлӗхӗн уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак уявӑн ҫирӗплетнӗ кунӗ ҫук, ҫавӑнпа та хӑш-пӗр регионта вӑл темиҫе кунлӑх фестивале ҫаврӑнать. Чӑваш Республикинчи казаксем вара паян наци библиотекинче тӗл пулчӗҫ. Пирӗн ҫӗршывра касӑксен пӗрлӗхӗ 16-мӗш тата 17-мӗш ӗмӗрсенче ирӗклӗ тата ҫарпа патшалӑх службинче тӑракан ҫынсенчен йӗркеленнӗ. Пирӗн патра вӗсен пӗрлӗхӗсем пулман, анчах Сӑр хӗрринчи чикке, Етӗрне, Курмыш, Алатырь крепоҫсене казахсен хурал отрячӗсем те хӳтӗленӗ. Хусана илсен вӗсенчен чылайӑшӗ кунтах пурӑнма юлнӑ. Православи тӗнӗшӗн, казачествӑшӑн тата Тӑван ҫӗршывшӑн республикӑри казахсен пӗрлӗхӗ йӑхран-йӑха пыракан йӗркене ҫирӗп пӑхӑнать. Халӗ казаксем хӑйсем йӑли-йӗркипе тата культурипе ҫитӗнекен ӑрӑва паллаштараҫҫӗ, тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнаҫҫӗ, мӗн ачаран лаша утланма тата хӗҫ тытма вӗрентеҫҫӗ. Анчах ӑна хӳтӗленмелле чухне ҫеҫ кӑларма хӑнӑхтараҫҫӗ. Ытти чухне вара Турӑ саккунӗсемпе пурӑнмалла, пӗр-пӗрне тата йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнисене пулӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Андрей Спиридонов. Хусанти халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче Тутар Республикинчи чӑвашсен наципе культура автономийӗн вуннӑмӗш конференцийӗ иртрӗ. Тӗлпулӑва кӳршӗ республикӑри чӑвашсем йышлӑн пурӑнакан районсемпе хуласенчен 100 ытла делегат килсе ҫитрӗ. Тӗплӗнрех Чӑваш наци конгресӗ хатӗрленӗ сюжетра. Тутарстан чӑвашӗсен ҫӑкӑрне тутанса пӑхӑр. Сумлӑ хӑнасен йышӗнче Тутар Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ, Тутарстанри халӑхсен ассамблейин пуҫлӑхӗ Фарид Мухаметшин, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Валерий Филимонов, Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗн министрӗ Константин Яковлев, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов та пулчӗҫ. Яваплӑ конференцине Тутарстанри тӗрлӗ районсенчен килнӗ 116 делегат хутшӑнчӗ. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн председателӗ Валерий Филимонов Тутарстан ертӳлӗхӗ халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетес енӗпе ыттисемшӗн лайӑх тӗслӗх пулнине палӑртрӗ. Сирӗн ырӑ тӗслӗхпе эпир те Чӑваш Республикинчи халӑхсен ассамблейине туса хутӑмӑр. Халӗ ун валли ҫурт та тупрӑмӑр, терӗ Валерий Филимонов. Конференцире 15 ҫул Тутарстан чӑвашсен автономине тивӗҫлӗ шайра ертсе пынӑ, халӗ Чӑваш Республикин культура министрӗнче тӑрӑшакан Константин Яковлев та тухса калаҫрӗ. Вӑл хальхи вӑхӑтра хӑй тимлекен министерство ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ, хӑйне пулӑшса пынӑ хастарсене чунтан тав турӗ. Малашне те чӑвашлӑха ӑнӑҫлӑ аталантарма, ытти халӑхпа туслӑ ӗҫлесе пурӑнма сунчӗ. Паян яваплӑ кун. Ҫӗнӗ ертӳҫӗ суйласан малашне тата та лайӑхрах килӗштерсе пӗрле ӗҫлесе пырасса шансах тӑратӑп, палӑртрӗ Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов. Шанатӑп, паян ҫавӑн пек эсир пурте ответлӑ, ӗҫе пӗрле ӗҫе лайӑх туса ирттеретпӗр. Ну, чи кирли малалла пӗрле ӗҫлесси. Тутар Республикинчи Чӑваш наципе культура автономийӗн юлашки икӗ ҫулта тунӑ ӗҫӗсемпе ку вӑхӑтра ертӳҫӗ тивӗҫӗсене пурнӑҫласа пынӑ Евгений Морозов паллаштарчӗ. Делегацинчен тухса калаҫакансем те чылай пулчӗҫ. Чӑваш чӗлхине тивӗҫлӗ шайра вӗрентме чаракан сӑлтавсене асӑнчӗҫ. Шкулсене хупни, чӑваш чӗлхине вӗрентекенсен професси шайӗ чакни, чӑваш кӗнекисем ҫитменни, тӑван чӗлхепе тухакан хаҫатсене сахал ҫырӑнма пуҫлани тата ытти те. Енчен те ялта шкула хупрӗҫ пулсан, паллах, чӑваш ялӗ-и вӑл тутарӑн-и, ял пӗтет. Ял пӗтсен чӗлхе пӗтет. Кун пек ан пултӑр тесен пирӗн ҫине тӑрса ӗҫлемелле, палӑртрӗ Тутарстан халӑхӗсен ассамблейин ертӳҫи Фарид Мухаметшин. Отчетпа суйлав конференцине пухӑннисем пӗр шухӑшлӑ пулса Тутарстанри Чӑваш наципе культура автономийӗн ҫӗнӗ ертӳҫи пулма Тутар Республикин Патшалӑх Канашӗн депутатне, Хусан тӗп директорне Дмитрий Анатольевич Самаренкина суйларӗҫ. Самаренкин Дмитрий Анатольевич, ман шутпа, кандидат питӗ халь ҫӗнӗ председатель питӗ сумлӑ тесе шутлатӑп. Вӑл пур енӗпе те маттур, ҫавӑнпа та ҫамрӑк, ӑслӑ, укҫа-тенкӗ те пур. Чи кирли влаҫсемпе калаҫма ӗҫлеме пултарать. Сюжета ЧНК пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева хатӗрленӗ. Тӗнче шайӗнчи опера солисчӗсем тата дирижерсем. Ҫитес эрнере Шупашкарта Максим Михайлов ячӗллӗ Пӗтӗм тӗнчери опера фестивалӗ иртет. Музыка уявӗн программипе журналистсене паллаштарчӗҫ. Фестивале юлашки ҫулсен премьерисене пухнӑ. Уяв чӳк уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Джузеппе Верди композиторӑн «Отелло» оперипе уҫӑлӗ. Тӗп партисене Мускаври «Геликон» опера солисчӗ Вадим Заплечный тата тӗнче конкурсӗсен лауреачӗ Екатеринбургри театр солисчӗ Елена Дементьева шӑрантарӗҫ. Унсӑр пуҫне фестивале кӳршӗ регионсен театрӗсем хӑйсен опера мюзиклӗсемпе хутшӑнӗҫ. Марий Элтан «Любовь к трем апельсинам» ятлӑ оперӑпа килеҫҫӗ. Ну, ку тарана ҫитсе театр историйӗнче пулман-ха вӑл пирӗн оперӑпа балет театрӗн историне илсе калатӑп. Чулхуларан килеҫҫӗ Коко Шанель «Страницы жизни». Ну, кунта мӗн каласа хӑварас килет пирӗн Шупашкарта пурӑнакан, но пӗтӗм тӗнчипе паллӑ ӗнтӗ Игорь Дадиани художник хутшӑннӑ ку спектакле кӑларнӑ чухне. Унӑн ӗҫӗ тӗлӗнмелле чаплӑ тесе калаҫҫӗ. Раштавӑн тӑваттӑмӗшӗнче гала-концертра сцена ҫине тӗнче оперин ҫӑлтӑрӗсем – Раҫҫей, Серби, Грузи солисчӗсем тухӗҫ. Анчах ҫакӑнпа фестиваль вӗҫленмест. Раштавӑн улттӑмӗшӗнче республикӑри оперӑпа балет театрӗ Йӗпреҫ районне концертпа кайӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дарина Игнатьева, Расиль Мухаметов. Республикӑри ҫӗр ӗҫченӗсене хатӗрлекен чи аслӑ пӗлӳ ҫурчӗсенчен пӗри Ҫӗрпӳри аграрипе технологи техникумӗ йӗркеленнӗренпе 85 ҫул ҫитрӗ. Пӗлӳ ҫурчӗ пирки тата шкул ачисем хушшинче иртнӗ шахмат турнирӗ пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. 85 ҫул каялла ҫак техникумра зоотехник, агроном, механизатор специальноҫӗсене алла илнӗ пулсан, халӗ ӗҫ профессийӗсен шучӗ самай ӳснӗ. Каменщик, автомеханик, тӗрлӗ категориллӗ тракторист-машинист, электромонтер, электросварщик, ҫӗвӗҫ. Пурӗ 11 енӗпе ӑсталӑха туптама май пур. 85 ҫул хушшинче Ҫӗрпӳри аграрипе технологи техникумӗнче 15 пин ытла ял хуҫалӑх ӗҫченӗ пӗлӳ илнӗ. Паян та агропромышленноҫ енӗпе специалистсене хатӗрлекен республикӑри чи лайӑх вӗрентӳ заведенийӗсенчен пӗри вӑл. Ҫакна ял хуҫалӑхӗнчи техник-механик квалификаципе хатӗрлекен чи лайӑх алӑ вӗрентӳ заведенийӗсен шутне кӗни те ҫирӗплетет. Техникумра илекен пӗлӗве студентсем теорире ҫеҫ мар, практикӑра та хастар ҫирӗплетеҫҫӗ. Классене ҫӗнӗ йышши оборудованипе техника кӳрсе килнӗ. Пӳлӗмре вӗренипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ. Ака-суха пуҫлансанах студентсем техникӑпа уй-хире тухаҫҫӗ. 2015 ҫулта уҫӑлнӑ хушма квалификаци центрӗ те ял хуҫалӑха килекен ҫӗнӗ техникӑпа тӗплӗнрех ӗҫлеме вӗрентет. Ҫамрӑксемпе танах республикӑри хуҫалӑхсемпе предприяти ӗҫченӗсем те пӗлӗве ӑша хываҫҫӗ кунта. Техникумра ӗҫлеме кӑмӑллӑ та хӑтлӑ, лайӑх аудиторисем, компьютер класӗсем, библиотекӑсенче нумай кӗнекесем пирӗн патӑрта. Паянхи куна илсессӗн виҫӗ уйрӑмран тӑрать пирӗн техникум. Эпир халӗ пирӗн кунта вӑл вӑтам професси паракан уйрӑм, унсӑр пуҫне пуҫламӑш пӗлӳ паракан уйрӑм тата Кукеҫри уйрӑм тытӑмлӑ подразделени пур пирӗн. Ҫак техникумра пин ытла студент вӗренет. Техникумри чи хастар ҫамрӑксем кашни ҫул Германие фермер хуҫалӑхӗсене ӗҫлеме каяҫҫӗ. Ҫавна май пысӑк пӗлӳллӗ тата ӑста специалистсем тухаҫҫӗ кунтан. Вӗренсе тухакансем ӗҫ шыраса хӑшкӑлмаҫҫӗ, палӑртать аграрипе технологи техникумӗн директорӗ Рамиль Айзатов. Раҫҫей Перекет банкӗн сумлӑ юбилей 175 ҫул. Ӑна сумлӑ вӑйӑн сумлӑ турнирӗпе паллӑ тума шутланӑ та. Хутшӑнакансем вара ачасем, ҫамрӑк шахматҫӑсем. Нумайӑшӗ шахматла пысӑк интеллектлӑ ҫынсем ҫеҫ выляма пултараҫҫӗ тесе шутлаҫҫӗ. Ку пӗр енчен ҫапла. Анчах шӑпах шахматла выляни ӑс-тӑна аталантарма пулӑшать. Анчах ку пулас математиксемшӗн ҫеҫ кирлӗ текенсем те йӑнӑшаҫҫӗ. Вӑл пуҫ мимин ик енне те ӗҫлеттерет. Ҫавӑнпа та пултарулӑх енӗсене аталантарать, тимлӗхе тата вулав пахалӑхне ӳстерет. Турнира хутшӑнакан ачасем те палӑртаҫҫӗ ҫакна. Пурӗ тупӑшӑва Шупашкарти, Ҫӗнӗ Шупашкарти тата Муркашри шкулсенчен 20 команда килнӗ. Кашни тур 10 минут. Перекет банкӗ ҫӗнтерӳҫӗсем валли медальсемпе грамотӑсем те, пылак парнесемпе ӑс-тӑна малалла аталантарма пулӑшакан вӑйӑсем хатӗрленӗ. Ачасем сӗтелсем хушшинче пуҫ ватнӑ вӑхӑтра вара аслисем пысӑк лашасемпе, ферзьсемпе тата пешкӑсемпе ҫӳрерӗҫ. Кунта Перекет банкӗн ӗҫченӗсем тата журналистсемпе блогерсем хушшинче тупӑшу пычӗ. Шуррисем вӑйӑ вӑхӑтӗнчех хӑйсен страницисене сӑнӳкерчӗксем вырнаҫтараҫҫӗ, хурисем пӗрле канашласа пӗрлехи стратеги палӑртаҫҫӗ. Пӗчӗккисем те хӑйсен тупӑшӑвне вӗҫлесе аслисене пулӑшма тата сӗнӳ пама васкарӗҫ. Ку вӑйӑра туслӑх ҫӗнтерчӗ. Ачасем хушшинче вара Ҫӗнӗ Шупашкарти саккӑрмӗш шкула ҫитекенни пулмарӗ. Иккӗмӗш вырӑнта Спутник хулари улттӑмӗш гимнази. Шупашкарти 46-мӗш гимнази вӗренекенӗсем бронза медальсене тивӗҫрӗҫ.